Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa muwalah. Amma ba'du. Kita lanjutkan kajian kitab Bada'iul Masalik fi Tawdih Alfiyat Ibni Malik. Pada pertemuan yang lalu kita sudah sampai pada al-mas'alatu ats-tsaminah. Selanjutnya al-mas'alatu at-tasi'ah, masalah yang ke-9. Al-khabar huwa ma usnida ilal mubtada. Khabar itu ialah sesuatu yang disandarkan kepada mubtada. Nah, jadi bahasa ringkasnya, khobar itu adalah pasangan untuk mubtada, pelengkap untuk mubtada, penjelas untuk mubtada. Ma usnida ilal mubtada. Taib. Wa dhahaba Sibawai wa tabi'ahu Ibnu Malik wa ghairuhu ila anna al-mubtada'a huwa alladhi rafa'a al-khabar wa huwa rajih. Sibawai berpendapat, dan ternyata pendapatnya diikuti oleh Ibnu Malik dan yang lain, bahwa mubtada adalah amil yang merafa'kan khabar. Dan pendapat ini pendapat yang kuat. Nah, jadi amil yang merafa'kan khobar adalah amil lafzi, amil yang nampak bentuknya berupa mubtada. Al-mas'alatu al-ashirah li khabaril mubtada'i sab'atu ahkam. Khobar mubtada ada 7 hukum. Al-awwal wujub raf'i. Yang pertama, khobar itu harus di rafa'. Al-tsani annal asla fihi ayyakuna nakiratan mustaqqatan wa qad yakunu jamidan. Hukum asalnya khobar itu berupa nakirah mustaq, isim-isim mustaq yang nakirah, isim fa'il, isim maf'ul, sifat musyabahat yang nakirah ya. Tapi terkadang berupa isim jamid. Isim jamid, isim-isim yang bisa dideteksi dengan panca indera ya. Hajarun, batu ya, atau yang semisalnya, atau bentuk-bentuk masdar, semuanya jamid. Ats-tsalis al-aslu fihi mutabaqatuhu lil mubtada ifradan wa tasniyatan wa jam'an wa tadhkiran wa ta'nitsan. Pada asalnya khobar itu harus sama dengan mubtada'nya, baik dalam hal mufradnya, musannanya, jamaknya, mudzakarnya maupun muannasnya. Ini hukum asal mutabaqah ya. Khobar harus sama dengan mubtada'nya. Ar-rabi' jawazu hadfihi indal alai dalil. Hukum yang keempat, boleh membuang khobar jika ada dalil yang menunjukkannya.
Al-khamis wujubu hadfihi fi mawadi'. Yang kelima, wajib membuang khobar di beberapa tempat. As-sadis jawazu ta'addudihi wal mubtada'u wahid. Boleh khobar lebih dari satu dalam keadaan mubtada'nya cuma satu. Wa dzalika qauluhu rahimahullah, dan ini merupakan maksud dari ucapan Ibnu Malik rahimahullah, wa akhbaru bisnaini au bi aktsara an wahidin kahum saratun syu'ara. Para ulama ahli nahwu menetapkan khobar itu boleh dua atau lebih dari satu mubtada. Seperti contoh hum saratun syu'ara, hum mubtada, saratun khobar yang pertama, syu'ara khobar yang kedua. As-sabi al-aslu fihi ay yuta'akhara 'anil mubtada'i. Hukum asalnya khobar itu diakhirkan dari mubtada. Jadi urutannya mubtada dulu baru khobar. Wa qad yataqaddamu alaihi jawazan aw wujuban. Namun terkadang khobar mendahului mubtada, baik yang sifatnya jawazan boleh atau sifatnya wujuban wajib. Ini 7 hukum yang ada pada khobar mubtada. Naam. Al-mas'alatu al-hadiyata asrah. Masalah yang ke-11. Khobarul mubtada'i thalathatu aqsam. Mufradun wa jumlatun wa syibu jumlah. Khobarnya mubtada itu ada 3 macam. Ada yang berbentuk mufrad, ada yang berbentuk jumlah, ada yang berbentuk syibu jumlah. Al-mas'alatu ats-tsaniyata asyrah. Al-khabarul mufrad huwa ma laisa jumlatan wala syiba jumlatin. Khobar mufrad itu adalah khobar yang tidak berbentuk jumlah juga tidak berbentuk syibu jumlah. Bukan isim mufrad tapi khobar mufrad, ya. Yang penting bukan jumlah, bukan sibul jumlah. Berarti isim mufrad, isim musanna, isim jamak boleh. Yang penting bukan jumlah, bukan sibul jumlah. Wa huwa nau'ani, jamid wa mustaq. Khobar mufrad itu ada 2 macam. Ada yang berbentuk isim jamid, ada yang berbentuk isim mustaq. Wal muradu bil jamid ma laisa fihi ma'nal wasfi. Yang dimaksud dengan khobar dari jamid ialah lafaz-lafaz yang tidak mengandung makna sifat. Nahwu hada hajarun, hada mubtada, hajarun khobar jamid. Wa huwa la yatadammanu dhamiran ya'udu ilal mubtada. Khobar jamid ini tidak mengandung dhamir yang kembali kepada mubtada. Illa idza kana fi ma'nal mustaq fa yatadammanuhu, kecuali kalau isim jamidnya dianggap memiliki makna mustaq, maka baru dianggap mengandung dhamir yang kembali kepada mubtada'nya. Nahwu aliyun asad, ali itu bagaikan singa, ay suja'un. Nanti asadun khobar jamid diniati maknanya dengan suja'un, yakni mustaq, ya, mengandung dhamir. Hadza madhabul basriyin. Ini adalah pendapat ahli nahwu Basrah, yakni khobar jamid tidak mengandung dhamir yang kembali kepada mubtada kecuali jika isim jamidnya diniati maknanya dengan isim mustaq,
baru ada dhamir yang terkandung yang kembali kepada mubtada seperti Aliyun Asad. Wa amal kufiyun fa indahum annal jamida yatahammalu dhamir mutlaqan. Adapun alinahu Kufah, menurut mereka khabar jamid tetap mengandung dhamir secara mutlak, baik diniati makna mustaq ataupun tidak. Warajih qaulul basriyin, yang kuat adalah pendapat alinahu Basrah, dirinci ya. Kalau diniati ada makna mustaq padanya baru mengandung dhamir yang kembali kepada mubtada. Tapi kalau tidak diniati makna mustaq maka tidak mengandung dhamir yang kembali kepada mubtada. Wa idza lam yatadammani dhamir fa yajuzu lil khabari al mutabaqatu wa ghairul mutabaqati lil mubtada. Jika khabar jamid tidak mengandung dhamir, maka khabarnya boleh sama dengan mubtada'nya, boleh pula tidak. Nahu asy-syamsu wal qamaru ayatani min ayatillah. An-nasu kismani, ya. Alimun wa muta'allimun wala khaira fi ma siwahuma. Nah, jadi wala khaira fi ma siwahuma itu sambungan contohnya. Alimun wa muta'allim wala khaira fi ma siwahuma. Diperhatikan di situ. Asy-syamsu wal qamar ayatani mutabaqah, ya. An-nasu kismani ghairul mutabaqah, tidak sama kan. Nah, baik. Jadi kalau khobarnya berupa isim jamid dan tidak mengandung dhamir yang kembali kepada mubtada'nya, maka khobarnya boleh mutabaqah, boleh ghairul mutabaqah. Wal muradu bil mustaq wa ma fihi ma'nal wasfi. Sedangkan yang dimaksud dengan khobar isim mustaq ialah lafaz yang mengandung makna sifat. Nahu Zaidun mujtahidun, Zaid mubtada, mujtahidun khobar mufrad yang berbentuk mustaq. Wa huwa yatahammalu dhamiran ya'udu ilal mubtada. Khobar dari isim mustaq ini mengandung dhamir yang kembali kepada mubtada. Illa idza rafa'ad dhahira fala yatahammaluhu, kecuali kalau mubtada'nya itu merafa'kan isim dhahir sadama satal khobar, maka tidak mengandung dhamir yang kembali kepada mubtada. Nahu Zaidun mujtahidun abuhu. Nah, kecuali jika khobarnya tadi merafa'kan isim dhahir setelahnya, maka tidak mengandung dhamir yang kembali kepada mubtada. Zaidun mujtahidun abuhu. Nah, berarti Zaidun mubtada, mujtahidun khobar, abuhu fa'il. Jadi mujtahidun tidak mengandung dhamir yang kembali kepada mubtada karena sudah berbentuk isim dhahir yang dirafa'kannya, itu abuhu. Wa mata tahammala al-khabaru dhamir al-mubtada'i lazimat mutabaqatuhu lahu ifradan wa tasniyatan wa jam'an wa tadhkiran wa ta'nitsan. Kapan saja khobar mengandung dhamir yang kembali kepada mubtada'nya, maka wajib sama dengan mubtada'nya, baik dalam hal mufrad, musanna, jamak, mudzakkar dan muannas. Contoh nahwu Aliyun mujtahidun, Fatimatu mujtahidatun, ya. At-tilmidani mujtahidani, at-tilmidatani mujtahidatani, at-talamidu mujtahiduna, at-tilmidatu mujtahidatun. Mutabaqah karena
khobarnya berupa isim mustaq yang mengandung dhamir kembali kepada apa ini? Mubtada, maka wajib mutabaqah. Wa dzalika qauluhu rahimahullah, dan itulah yang dimaksud oleh ucapan Ibnu Malik rahimahullah, wal mufradul jamidu farighun wa in yustaqu fa wa dhamirin mustaqin. Khobar mufrad itu ada yang berbentuk jamid yang kosong dari dhamir. Jika berbentuk mustaq maka mengandung dhamir. Nah, yang tersembunyi. Al-mas'alatu ats-tsalitsata asrah. Masalah yang ke-13. Al-khabarul jumlah wa maka jumlatan fi'liyatan atau jumlatan ismiyatan. Khabar jumlah ialah khabar yang berbentuk jumlah fi'liyah atau jumlah ismiyah. Fal awal nahu Allahu ya'lam. Yang pertama berbentuk jumlah fi'liyah, contohnya ialah Allahu ya'lam. Allahu mubtada, ya'lamu fi'il fa'il, jumlah fi'liyah, khabar. Wasani nahu al-amilu khuluquhu hasanun. Yang kedua jumlah ismiyah, contohnya al-amilu khuluquhu hasanun. Al-amilu mubtada, khuluquhu hasan mubtada khabar, jumlah ismiyah maka rafa jadi khabarnya al-amil. Al-mas'alatu ar-rabi'atu asrah. Masalah yang ke-14. Yustaratu fil jumlah al-waqi'ati khabaran an takuna mustamilatan ala rabitin yarbituha bil mubtada. Khabar yang berbentuk jumlah dipersyaratkan mengandung rabit. Rabit itu pengikat yang menghubungkannya dengan mubtada. Wa rawabitul khabar bil mubtada sittatu anwa. Rabit yang ada pada khabar yang menghubungkan dengan mubtada ini ada 6 macam. Al-awwal ad-dhamirul baris, yang pertama berupa dhamir baris, nahu al-karimu mahmudun khuluquhu. Al-karimu mubtada, mahmudun khuluquhu. Naam, ini khobar jumlah, rabitnya berupa dhamir baris yaitu khuluquhu, dhamir hak. Asani ad-dhamir mustatir, yang kedua rabitnya berupa dhamir mustatir, nahu al-haqqu ya'lu ay huwa. Ya'lu fi'il fa'il, jumlah fi'liyah khabar mengandung dhamir mustatir huwa yang menghubungkan dengan mubtada. As-salis ismul isyarah, yang ketiga rabitnya berupa isim isyarah, nahu qouli ta'ala wa libasut taqwa dzalika khair. Libasut taqwa mubtada, dzalika khair khabar jumlah ismiyah, rabitnya ialah dzalika isim isyarah. Arabi, rabit yang keempat i'adatul mubtada bilafdi, berupa pengulangan lafaz mubtada secara utuh. Nahu qouli ta'ala al-haqqah mal-haqqah. Al-haqqah mubtada, mal-haqqah jumlah ismiyah, mubtada khabar itu menjadi khabar jumlah dari al-haqqah yang pertama. Rabitnya ialah ada lafaz al-haqqah, pengulangan dari mubtada sebelumnya, ya. Al-khamis i'adatul mubtada bimaknahu. Rabit yang kelima berupa pengulangan lafaz yang semakna dengan mubtada. Jadi bukan selafaz tapi semakna. Nahwu nudkiyallahu hasbi wa kafa. Qauli al-haqqu ahabbu ilayya min kulli ahadin. Ilayya, ya, dikasih titik supaya enggak dibaca ikhlas. Qauli al-haqqu ahabbu ilayya
ada titik dua ya, ilayya. Nah, perhatikan, nutki itu mubtada, artinya ucapanku. Allahu hasbi wa kafa. Ini jumlah menjadi khobar dari nutki. Robitnya ialah Allahu hasbi wa kafa. Itu merupakan bentuk ucapan, ya kan? Jadi makna dari nutki. Qauli al-haqqu ahabbu ilayya min kulli ahad. Ucapanku ialah kebenaran itu lebih aku sukai dari setiap orang. Qauli mubtada, al-haqqu ahabbu ilayya khobar berupa jumlah menjadi menjadi khobarnya qauli. Robitnya yaitu al-haqqu ahab ilayya, itu berupa perkataan, pernyataan, ya kan? Makna dari qauli. As-sadis i'adatul mubtada' bilafdhin 'ammu minhu. Robit yang keenam ialah pengulangan mubtada' dengan lafaz yang lebih umum dari mubtada'nya. Nahwu Abdullahi ni'mar rajulu. Abdullahi mubtada', ni'mar rajul jumlah menjadi khobarnya. Robitnya ialah mengandung makna yang lebih umum daripada mubtada'nya. Abdullah kan si Abdullah, ni'mar rajul sebaik-baik laki-laki. Nah, laki-laki itu kan masih umum, ya. Nah, jadi ar-rajul itu adalah robit. Rajul itu lebih umum daripada Abdullah, karena laki-laki itu tidak cuma Abdullah saja, ya. Itu macam-macam robit yang ada pada jumlah yang menjadi khobar dari mubtada. Tanbih, catatan penting. Wa qad taqulul jumlatu al-waqi'atu khobaran nafsal mubtada'i fil ma'na fala yahtaju ila rabit. Nahwu qouli ta'ala qul huwallahu ahad. Terkadang jumlah yang menjadi khobar itu merupakan wujud dari mubtada itu sendiri secara makna, sehingga tidak butuh rabit. Contoh firman Allah Ta'ala, qul huwallahu ahad, huwa mubtada, Allahu ahad khobar jumlah ismiyah dari huwa. Nah, Allahu ahad itu adalah wujud dari huwa itu sendiri, sehingga enggak perlu ada rabit. Waqilah fiha rabit. Ada yang berpendapat dalam contoh tadi qul huwallahu ahad ada rabitnya, wa hiya i'adatul mubtada bi ma'nahu, yakni pengulangan mubtada secara makna. Jadi Allahu ahad itu adalah makna dari huwa. Dia itu siapa? Itu Allahu ahad itu, ya. Nah, kaqaulika nutki Allahu hasbi wa kafa. Seperti contoh ucapanmu tadi, nutki Allahu hasbi wa kafa. Jadi Allahu hasbi wa kafa itu khobar jumlah. Rabitnya adalah karena Allahu hasbi wa kafa merupakan makna dari nutki mubtada, ya. Sama dengan qul huwallahu ahad. Ini menurut pendapat yang kedua. Wa dzalika qauluhu rahimahullah. Ini merupakan maksud ucapan Ibnu Malik rahimahullah, wa in takun iyyahu makna niktafa biha kanut qiyallahu hasbi wa kafa. Nah, jika khobarnya mengandung makna mubtada, maka cukup, tidak perlu rabit. Contohnya nutki Allahu hasbi wa kafa. Tapi pendapat yang lain mengatakan gak usah rabit. Pendapat yang lain mengatakan rabitnya ialah pengulangan mubtada secara apa ini? Makna. Nah, al-mas'alatu al-khamisata as-sah, masalah yang ke-15. Al-khabaru syibul jumlah wal khabar min ad-darfi wal jari wal majrur.
Khobar siful jumlah itu adalah khobar yang berbentuk dhoraf atau jar majrur. Nahu qauli ta'ala wa rabbu asfala minkum. Rabbu mubtada, asfala minkum khobar dhoraf. Wa qawlu alhamdulillah, alhamdu mubtada, lillah jar majrur khobar. Wa fi hadhil mas'alah aqwal. Dalam permasalahan ini ada beberapa pendapat di kalangan ulama ahli nahwu tentang khobar siful jumlah itu dharaf dan jar majrur. Al awal annal khobar nafsud dharfi wal jar wal majrur wahdaha. Khobarnya itu ya dharaf dan jar majrur itu sendiri, enggak ada sangkut pautan dengan yang lain. Jadi memang betul-betul dharaf dan jar majrur itu bisa jadi khobar secara independen, tersendiri, enggak ada kaitannya sama yang lain. Atsani anal khobar huwa majmu'ud dharfi wal jar wa majrur ma'a muta'alliqihima. Khobarnya itu adalah gabungan antara dharaf dan muta'alliqnya atau jar majrur dan muta'alliqnya. Muta'alliqnya kan dibuang, kainun mustaqirun ya. Naam. Itu satu kesatuan, kainun atau mustaqirun bersama dharaf atau jar majrur, itu yang menjadi khobar. Ats-tsalis anal khobar wal muta'alliq al mahdhuf. Khobarnya itu ialah muta'alliq yang dibuang itu berupa kainun atau mustaqirun itu ya. Wa rajjaha hadzal qaula Ibnu Hisham al-Ansari fi awdahil masalik. Ibnu Hisham al-Ansari merajihkan pendapat yang ketiga, yakni khobarnya itu sebetulnya bukan dharafnya, bukan jar majrurnya, tapi muta'alliq yang dibuang, yang berbentuk kainun atau mustaqirun ya. Nah, misalkan Zaidun amamaka, itu Zaidun mustaqirun amamaka. Yang menjadi khobar sebetulnya ialah mustaqirun tadi yang dibuang. Amamaka dharaf atau maf'ul fi. Ini pendapat yang ketiga dirajihkan oleh Ibnu Hisham al-Ansari rahimahullah dalam kitab beliau Awdahul Masalik. Qala fihi, dalam kitab itu Ibnu Hisham menyatakan was-sahih annal khabar fil haqiqah muta'alliquhuma al-mahdhuf. Yang benar khobarnya itu sebetulnya adalah muta'alliq dari dharaf atau jar majrur yang dibuang. Nah, jadi kalau kalian mengi'rabi ya tergantung pendapat kalian. Zaidun amamaka. Nah, kalau menurut pendapat yang pertama Zaidun mubtada amamaka khobar dzaraf solas, enggak ada kaitannya sama yang lain. Kalau menurut pendapat yang kedua Zaidun mubtada amamaka itu khobar berupa dzaraf plus muta'alliqnya, jadi mustaqirun atau kainun yang terkandung pada makna dzaraf itu plus dzarafnya, itu khobar. Kalau menurut pendapat yang ketiga Zaidun amamaka, Zaidun mubtada, khobarnya mana? Dibuang, takdirnya mustaqirun, ta'alliq. Amamaka dzaraf, maf'ul fi. Begitu. Paham ya? Nah, pendapat yang ketiga ini dirajihkan oleh Ibnu Hisham al-Ansari rahimahullah dalam kitab Awdahul Masalik. Wa dzalika qauluhu rahimahullah, itulah yang dimaksud dengan ucapan Ibnu Malik rahimahullah, wa akhbaru bi dzarfin aw bi harfi jar nawina makna kainin aw istaqar. Para ulama ahli nahwu menetapkan adanya khobar berupa dzaraf atau huruf jar, tapi diniati maknanya dengan kainun atau istaqar. Maksudnya kainun atau istaqara inilah yang menjadi khobar sebetulnya. Ini muta'alliqnya dharaf atau jar majrur tadi itu ya. Nah, al-mas'alatu as-sadisata as-sa yukhbaru
dzuruful makan. Ini mimnya dibuang ya. Bukan madruf tapi dzuruful makan. Boleh dzuruful makan, boleh dzuruful makan ya. Yukhbaru dzurful makani saja ya. Atau pakai jamak juga boleh. Jadi dzuruf aja karena disamakan dengan yang kedua ya. Yukhbaru dzuruful makani an asma'il ma'ani wa an asma'il yan. Dzaraf makan bisa menjadi khobar baik dari isim ma'ani, naam itu masdar, atau asma'ul a'yan, isim-isim selain masdar. Fal awal nahu al khairu amamaka. Al khairu mubtada, amamaka khobar. Naam khair isim ma'ani. Wathani nahu as-sikinu tahtal kursi. As-sikinu mubtada, tahtal kursi khobar. Naam, kalau dzaraf makan boleh menjadi khobar dari isim makna yaitu masdar, boleh juga dari isim ain atau ayan selain masdar. Wa amma dzurfu zaman fala yukhbaru biha illa an asma'il ma'ani. Adapun dzarf zaman maka tidak boleh menjadi khobar kecuali dari isim makna. Artinya mubtada'nya harus berbentuk isim makna atau masdar. Nahu as-saumu al-yaum, as-safar ghadan, al-wusulu ba'da ghadin. As-saumu mubtada', al-yaum khabar, as-safar mubtada', ghadan khabar, al-wusulu mubtada', ba'da ghadin khabar. Lihat itu. Mubtada'nya berupa apa ini? Isim makna atau masdar. As-saumu, as-safaru, al-wusulu ya. Fala taqulu zaidun al-yaum. Kamu enggak boleh membuat contoh zaidun al-yaum karena zaid bukan isim makna, karena diniati sebagai nama orang ya. Nah, maka enggak boleh. Illa idza khasurat al-faidah bil ikhbar bi an asma'il a'yan fa yajuz. Kecuali kalau ada faidah yang dengan itu dia sebetulnya menjadi khobar dari isim ain, maka boleh. Nahu al-lailah al-hilal, al-lailah al-hilal. Naam, al-lailah khobar, al-hilalu mubtada. Al-hilal bukan isim makna kan? Nah, padahal khobarnya berupa al-lailah dzaraf zaman. Nah, itu karena ada lafadz yang dibuang yang sebetulnya adalah isim ain ya. Yang sebetulnya adalah isim makna yang menjelaskannya. Ai ru'yatul hilal. Ru'ya itu kan masdar, sehingga al-lailah al-hilal boleh karena takdirnya ialah ru'yatul hilal. Mubtada'nya berupa apa ini? Isim makna atau masdar yang ditakwilkan. Tapi kalau tidak ada seperti ini, maka hukum asalnya enggak boleh dzaraf zaman menjadi khobar dari isim ain bukan masdar ya. Taib badalika qauluhu rahimahullah. Itulah yang dimaksud dengan ucapan Ibnu Malik rahimahullah, wala yakunus ma zamanin wala yakunus mu zamanin khabara an juthatin wa ayyufid fa ukhbira. Nah, tidak boleh
isim zaman atau ta'ruf zaman menjadi khobar dari jussah. Jussah itu isim ain selain masdar. Tapi kalau berfaedah maka boleh dijadikan sebagai khobar dari isim jussah. Itu berfaedah maksudnya ialah ditakwilkan dengan apa ini? Masdar maknanya ya. Seperti al-lailah al-hilal tadi itu. Naam. Wallahu ta'ala a'lam bissawab. Ini pembahasan yang bisa saya sampaikan pada pertemuan kali ini. Masih banyak masalah-masalah yang lain terkait dengan al-mubtada' wal khabar. Insyaallah kita lanjutkan pada pertemuan yang akan datang. Yassar wal umur. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.